Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut siche mer den Numm vun enger bekannter Persoun, e Gespréich iwwert e Star. An dann hutt der hei d'Froen vun 1 bis 15. An hei ënne gesitt der d'Léisung vu 16 bis 30. Fro Nummer 1, Moien, wéi heescht hien? Bon, dat ass hei den 21 an dat soen ech iech elo natierlech net. Dat versiche mer elo erauszefannen. Nummer 2, Lieft hien nach? An dat ass hei den 28. Nee, hien ass leider dout. Nummer 3, Wou huet hie gewunnt? Dat ass de 24. Hien huet zu New York gewunnt. Nummer 4, War hie bestuet? War hie bestuet? Do, 26. Jo, hie war bestuet. Dat ass also alles an der Vergaangenheet, gell? Imparfait oder Passé composé. Nummer 5, Hat hie Kanner? Dat ass den 22. Jo, hien hat Kanner, e Jong an e Meedchen. Numero 6, Wéini hat hie Gebuertsdag? Wéini hat hie Gebuertsdag? Do, 16. Den 8 Januar. Nummer 7, Wat fir e Beruff hat hien? Wat fir e Beruff hat hien? Dat ass den 20. Hie war Museker. Nummer 8, Wéi huet seng Fra geheescht? Dat ass de 25. Seng Fra huet Iman geheescht. Numero 9, Vu wou koume seng Elteren? Dat ass och eng Vergaangenheet. Do 23. Seng Eltere koumen aus England. Numero 10, Wat fir eng Nationalitéit hat hien? Dat ass de 17. Hie war Englänner. Numero 11, Huet hie gefëmmt? Dat ass de 27. Jo, hien huet vill gefëmmt. Numero 12, War hien déck? War hien déck? Dat ass den 19. Nee, hie war dënn. Numero 13, Huet hie vill Sport gemaach? Huet hie vill Sport gemaach? Dat ass den 18. Hien huet heiansdo geboxt. Nummer 14. Hat hie vill Suen? Dat ass den 30. Hie war räich. An dann nach de 15. Merci fir d'Gespréich. Bis déi nächste Kéier, bis déi nächste Kéier oder bis déi nächst Kéier? Ech mengen déi zwee déi ginn. An do ass d'Äntwert. Wou ass d'Äntwert? Ähm, 29. Gär geschitt. Awer elo ass et un iech. Ween ass et? Kennt der den Numm? E bekannt Lidd vun him? Fame um, I'm afraid of Americans um, wat huet en nach? Oh, esou vill bekannt Lidder. China Girl, Let's Dance. Uh, da kucke mer eis dat mol un. Is there life on Mars? Jo, dat si seng Hoer, dat ass seng Stier, dat si seng Aen, seng Oueren, seng Nues, säi Mond, säi Kënn, säin Hals, säi Gesiicht. Wësst der wien et ass? Dat ass natierlech den äh, wéi stellen ech dat elo scho méi an hei? Ja, wësst der wéi en heescht? Säin Numm war David Bowie. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren heeschen Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.